Станцыя Брэст-Цэнтральны. Наступная станцыя Брэст-Палескі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Станцыя Брэст-Палескі. Наступная станцыя Паўднёвы захад. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Станцыя Паўднёвы захад. Наступная станцыя Брэст-Паўднёвы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Станцыя Брэст-Паўднёвы. Наступная станцыя Бярозавы Гай. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Станцыя Бярозавы Гай. Наступная станцыя Мухавец. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Станцыя Мухавец. Наступная станцыя Каменная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Станцыя Каменная. Наступная станцыя Жамчужына. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Станцыя Жамчужына. Наступная станцыя Дубок. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Станцыя Дубок. Наступная станцыя Баравая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Станцыя Баравая. Наступная станцыя Закруцім. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Станцыя Закруцім. Наступная станцыя Рамантова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Станцыя Рамантова. Наступная станцыя Пажыжын. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Станцыя Пажыжын. Наступная станцыя Маларыта. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Станцыя Маларыта. Наступная станцыя Мельнікі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Станцыя Мельнікі. Наступная станцыя Хаціслаў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Станцыя Хаціслаў. Канцавая. Цягнік далей не ідзе, калі ласка, пакіньце вагоны.